Maneye tore hon gojene, puri mili dok guri. Hus, psh, hat, phut, hurr. Mo nangan, my name is Poga Chakma. Maneye tore hon gojene, puri mili dok guri. Mui je ekko puri mile suppeyongoi, se puri milebo to jibottun bej dol. Emon je dol, to jibo bana sidol yemo gurinei thai de bana. Sidol emon hai to jibo, hanya bare gune no are oi. Mui sette to jibare lobar no sange. Pani more gojene, nahi thotte jani. To jibo dok pajonni guri dol sedai de aro nijore emon dol sedai. Ehi, sidol loba ejotte gune no are to jibo hanya bare dol sedai de aro. Mui hobor pang jede ma. Mui to jibore judi lole, tui more 1.5 lakh tenga dibi. Mui hintu se 1.5 lakh tenga loi mui sugi oi no parim. Haron olode to jibottun dimmatte sidol banney libo. Hutturi aro, e mor suk nei jibonot. Tui ole bari je joro podo, moyom sigon sora mon moro. To jibore no lom henei tai tui more mare helebar sor. Hintu tui hobor paj, to jibo olode motte o joggota noi. Te olode hi oi, mo punno dobaro joggota. Sedinne to jibore Pejatolo bazarot nejeyonge. Ikko tonnonge bottun, sidolo dogan, sidolo bottun, sidol hallodi gal gal pole pole sur guri. Balakke dikkung. Ek oja iju mere batte jukulatte, iju marette tonnonge bo.